الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram samiin hadarat, añára Allah tabaraka wa taalaye añáráre boro boro mousum ókkol diyé dé, zinor maze ebadot goillé Allar lói kurbot hásil gorí fari, Allar dase mahbub banda boni fari. En en hodún mousum asé. Romzan giyé goi, Allaye añáráre arekbar areggwá fursa diyé, 10 Zilhijja, Zilhijja macor 10 tarik foijjonto, 1 tarikor lóti. Iín beca beci boro din, ayyamut tashrik iín ó boro din. Tóile ere bútore de asé, hás gorí Zilhijja macor 1 tarikor lóti e 10 tarik foijjonto iínor maze de asé, ze honó ekkán bála ham gorí Allah tabaraka wa taala beca beci fosón gore, Allah beci boro ajor de. E din iín Allar hañsé beca beci boro. E dinor maze ebadot goillé Allar rastar maze lorai goitte giyé de, tinor beci boro sowab de buli Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé. Mogor uggwá manúic zibá Allar rastar maze nizor mal doulot loi nofsore niyóille wafes no óiye, e híbar ajor boro óibo de. Yar baade yó, au noóile híbar dil óibo, híbar dil misil óibo, hé dun ebadot goijjé de dun sowab faiyum añára. Tóile din iínor babote Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني الأيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله، ولا الجهاد في سبيل الله. Allar nobi hoódde, قال ولا الجهاد في سبيل الله. Yáni Allar rastar maze lorai goijjé de tinor ki beci ajor sowab faibo né, ya Rasulallah, e din iínor maze ebadot goillé? Allar nobi hoódde, híyar tinor beci faibo. Allar rastar maze lorai goijjé de tinor beci óibo. Híin hoódde, e din iínor maze ebadot goijjé de dun, híinor dase borabor no óibo. Te yar baade Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Uggwá manúic Allar rastar maze niyóille lorai goríbolla nizor jan loi mal loi wafes no óiye, e híba borabor óibo diya. Tóile báiyain, añára e din iínor maze zodi ruza rakíle, sodka hairat goillé, ma bafor hédmot goillé, dawotor ham goillé, talimor ham goillé, Kuran Córif telawot goillé, tahajjudor nomaz foillé, age zin fori, age zin goittám hín, e din iínor maze borabor gorí dile sowab dabol dabol faiyum. Allaye añáráre Allar rastar maze lorai goitte giyé de, e híbare dun sowab de dile kifaya no báiyain? Hé dun sowab añára zai no farir, góror maze boi tákiyore ebadot ín gorí dile Allaye hodún sowab ajor dibo malla añáráre. Hétolla añára adoror báiyain, boinain, din iínoré entezar goró, kiyólla añára beci baiththá hayat ola koum, baiththá hayat ola ummot. Agor zomanar maze lamba hayat ola ummot ókkol giyé goi. Ítarar borabor foóñsibolla añárattú ki gorá foribó? Beca beci ebadot gorá foribó. Mousumi zin ebadot ókkol Allaye añáráre mousum diyé ebadot goríbolla, e mousum ín hárai no fela foribó. Tóile añára alhamdulillah, Allaye añára beggúnoré hayat diyé, bout manúic ókkol biyaraimma fori táikke, ítara bout kisime ebadotottú mahrum ói giyé goi. Allaye añára onora beggúnoré arame raikké, sóhi raikké, ruza dóri fariyum din iínor maze. Yar baade tosbih, tahlil, takbir ín gorí fariyum. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ín hoi fariyum. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Ín forat tái fariyum. Toi Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnoré toufik douk, e din iínor maze beca beci ebadot goríbolla. Zetarattún hójor de asé, surot óiye, hójor toufik asé, hój goríbolla. Ar zetarattún Allaye kurbani goríbolla toufik diyé, kurbani goríbolla. Ar zetara niki sodka hairat goríbolla Allah toufik diyé, sodka hairat goríbolla Allah beggúnoré toufik douk. E din iínor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre zanai diyé de, e din iínor maze zodi añára bála ham gorí dile, e bála ham iínor de asé ajor oinno ottómma gorí diyé, tinor beca beci, beci faiyum. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame ar uggwá hádisor maze hoiyé, ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Iínor maze Allar zikir beci goró, Allar zikiror maze Allah beca beci kúci ó. لا إله إلا الله، الله أكبر، والحمد لله، سبحان الله. Iín beci beci hoiyum. لا حول ولا قوة إلا بالله. Beci beci hoiyum. أستغفر الله. Beci beci hoiyum. Yar baade sahabaye keram ókkole ki goittó? Bazaror maze niyoliyore hatta hádisor maze sabit asé, Abdullah bin Umar, Abu Huraira radiyallahu anhuma, e boro boro sahaba ókkol, sahaba ókkolor bútore beca beci elom ola sahabi ókkol, ítara bazaror maze niyoliyore zar zar gún zai zai dhoóñr gorí tokbir foittó. Kiyólla? Maincé fúnile hítara yó fore fán. Jamai gorí ekku mati beggúne foittó de no. Alok alok gorí foittó diri. Te ekzonor gún ekzone fúnile arekzone ínoré ki goríbo? Foribó, yad aibó, mone mone foribó, aste aste foribó, endilla ariya. Toi e sunnot iín de asé añárar zobanar maze maincé hom gorówa. Dhoóñr dhoóñr gorí tokbir foittó nosá. E sunnot iínre zodi añára ziyata gorí faijjí de óile nizor góror maze, góror maze añára beggúne fori no fari né, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Iín góror maze dhoóñr dhoóñr gorí fori no fari né. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, hádisor maze asé, "من أحيا سنة من سنتي قد أميتت بعدي فإن له من الأجر مثل أو مثل من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا." أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Tirmizi wagarar maze hádis ibá asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár ekkán sunnot, añí moronor fore de asé, añí zonor fore sunnot yián ki ói giyói, yáni hom ói giyói, maincé no gorér. Ar hodún maincé ere sunnot yián zinda goijjé, tóile Allah tabaraka wa taala e manúic ibáre hoóde hodún suwab dibo, hoóde zedún maincé e sunnot yián loi amol gorér, ítarare zedún dibo, Allaye Allar házanattún añárare hédun dibo. Hétolla ikhwani, bála ham zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam goijjé de endilla bála ham, ehón maincé hom gorédde asé, añára yián goríbolla kucíc gorí, maincóre zanai dibolla kucíc gorí, yiánor ajor suwab faibolla buli. Ar kurbani hoódde ibá kurbanilla buli alak masala hoiyum incállah. E kurbani ibá yó de asé beca beci ajor ola cis. E kurbani ibá Rosul sallallahu alaihi wasallam nize baze gorí ar deháiye, nizor loi goijjé, nizor de asé ummotor loi gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam deháiye. Etolla añára din inor maze kurbani yó goijjum. Allaye añára onora beggúnore toufik douk. Muúntu edde din inore bekar no félaibolla. Inor maze gúm zai no tákibolla, duniyai loi mocgul no tákibolla. E din inor maze Allah razi óde ham zedún asé, Allaye añárare goríbolla toufik douk. Hás gorí e zomanar maze añára adoror báiyain, boinain,